Şu seçim bir geçse de kafamızı dinlesek hanımefendi. Sabahtan akşama kadar cayır cayır kağıtlar, naylonlar yerlerde pislik. Ya Cafer'in kayınpederi bile siyasete atılmış baksanıza. Öyleymiş. Bizden geçti de sen niye aday olmadın bir yerden be evladım? Yapamam babacığım. Ben iyi gördüm ama Nazif Bey'i. Böyle dinlenirse bir haftada toparlarız inşallah. Efendim sizi de bu kadar işinizin arasında yoruyoruz. Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum vallahi, sağ olun. Öksürüyorsun oğlum, uzan, ben teşekkür ederim senin yerine. Hanımefendi, size bir şey ikram edeyim, güzel ıhlamurumuz var. Sağ olun, hastalarımı bekletmeyeyim. Bir dahaki sefere içeriz. Nazif hocamız da daha iyi olur inşallah. Sayenizde inşallah hanımefendi. O zaman birlikte yemek yeriz, bir iki kadehte bir şeyler içeriz. Memnuniyetle ona hayır diyemem, içeriz. Sigarayı sorun babama Türkan Hanım, sigarayı. Arttırdı son günlerde. Öyle mi? Bu olmadı ama. Günde birkaç tane hanımefendi. 40 yıllık tiryakiyim, kolay değil. Oğlum, sigarayı ben içiyorum ama sen öksürüyorsun keçi gibi bak. Hadi geçmiş olsun, görüşmek üzere. Güle güle efendim, ayağınıza sağlık. Türkan teyzem buradaymış. Beni mi arıyordun Halis'cim? Yok Türkan teyzeciğim. Nazif öğretmenin ziyarete geldim. Aferin. Hadi görüşürüz. Güle güle. İyi günler. Soyluk aslan falan yoksa uğrarım. Gel bakalım Halis. Gezintiye mi çıktın apartmanda? Sizinle ikinci oluyor. Önce Cenap amcalara uğradım. Nasıl oldu Nazif öğretmenim? Daha iyiyim Halis, gel gel. Aysel öğretmenim yok mu? Yok, daha gelmedi, okulda. Canım çok çalışıyor. Bu sabah da öyle zıplaya zıplaya gitti. Ne vereyim Halis evladım, sana biraz kekimiz var, yer misin? Olur. Hem de Aysel öğretmenim beklerim öyle yumuşak yumuşak. Hadi geç otur.